Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Yaudah, ntar malam ketemu di kebun karet ya. Kalau enggak di kebun tebu. Bagaimana? Emang apa nggak mau bang? Oh begitu. Kan enakan yang sepi-sepi bang. Ya udah di PKT aja bang. Sekalian ngeliat orang ngetrek. Ya udah sampai ketemu nanti malam ya bang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tak gampang apa kali ya? Cewek nembak duluan. Namanya juga wanita aduan. Hehehe. Gimana Wer? Udah dapet ide belum lo? Belum, Ok. Gimana ya? Gimana apanya? Tahu, gue juga bingung ini. Mau pakai cara apaan buat misahin dia berdua? Cara apaan aja udah, yang penting dia kagak jadi Wer. Iya, masalahnya belum nemu cara, otak gua meded. Dia lemot amat otak lo. Udah, pakai segala ngatain gua lemot. Lu nemu kagak? Kagak sih. Yaudah, kita pikirin berdua. Wah, gua punya akal, Ok. Wah, akal apaan Wer? Gimana kalau baba lu kita caloin sama perempuan lain? Mata lu, emang baba gua tanah pakai segala dicaloin. Nyalu aja sini, gua ketengin. Pala lu bengkak, emang enyak gua rokok diketeng. Ini demi kesuksesan rencana kita, Ok. Iya terus, ngapa harus baba gua? Tompel ular kadut. Kalau nyak gua yang dicomblangin sama yang lain, kagak bakalan bisa meded. Soalnya nyak gua wataknya keras. Kalau udah katanya, ya katanya. Tapi kalau baba gua nolak dikenalin cewek lain, gimana yo? Yelah bisa udah caranya. Main bisa-bisa aja lu. Terus cewek mana yang mau kita kenalin ke baba gua? Wah, iya. Ntar dulu, gua mikir lagi. Jangan bilang Sabil ya. Mata lu, kagak bakalan cemburunya gua kalau orang ketiganya Sabil meded. Iya, terus apa? Gimana kalau kita nyewa cewek oyo? Iya, PA lu ya. Kagak. Sama aja gua ngorbanin baba gua ke jalan yang sesat. Habisnya mau pakai cara mana lagi? Emang itu doang udah cara ampuh misahin dia berdua. Iya, emang kagak ada cewek lain apa selain cewek oyo? Permisi abang, ada info kontrakan kosong nggak? Wah, banyak neng, banyak. Ingat Caca Wer, ingat Wer. Astagfirullahaladzim, naluri lelaki sejati gua tiba-tiba lepas kendali, Ok. Gimana bang? Ada nggak? Ada neng, ada. Tapi neng sendiri doang kontraknya. Iyalah, masa sama abang? Buset, jangan neng, ntar abang kesurupan mulu. Kek. Bibir kebo, rencana kita ini pikirin juga lah. Astagfirullah, lupa gua, Ok. Iya neng, sebelum abang anterin ke kontrakan, abang boleh nanya sesuatu kagak? Tanya apa tuh? Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Iya, meded. Segala nyanyi Mansur S. Janda bang. Abang juga udah punya feeling kan? Kalau cewek ngontrak sendiri kebanyakan janda atau cewek open? Buset, kagak juga neng. Jadi kagak enak abang. Udah ayo anterin bang. Oke siap, ayo Ok. Buset, kalau cakep begini mah bukan bapak gue doang yang mau, gue juga demen. Buset, gue ditinggal. Wah, beras raskin udah nyampe Den. Kudu kita amanin ini sebelum dibagiin. Enaknya begini nih, kalau jadi pegawai desa, beras raskin dalam kendali kita lah. Diem lu ya, jangan kemana-mana. Buset, bawa karung. Kagak enak meded sama yang lain. Kan berdua sama elu ini. Iya ya. Mayan, arang lima gantang. Lah, mau ngapain lu megang karung, Den? Anu teh, bantuin masukin ke dalam teh. Itu karung buat apaan lu, meded? Dah. Iya, gue lepas nih. Lagian gue nanya karung buat apaan, jawabannya sakit luar dalam. Kagak nyambung banget lu, Den. Bilang aja lu mau ngumpetin beras raskin, ya kan? Iya teh, parah banget teh gue, Den. Malah bawa karung gede banget teh. Wah, lu begitu lah. Lah, ngapa gua? Ini yang begini nih, temen yang sering dibanting temen. Tadi yang ngomong ngamanin sebelum dibagiin siapa ayo? Lah, emang juga harus diamanin lah sebelum dibagiin. Emang lu mau dicolong orang kalau kita kagak jagain? Bener-bener hebat lu, Lai, memutarbalikkan fakta. Pokoknya, Lai terlibat teh dalam insiden ini. Hah, Pepsodent. Buat apaan, Lai? Pepsodent. Buat bersihin otaknya, biar agak licik. Hah, buat anak pitik. Biar ngapa, Lai? Anak pitik dikasih Pepsodent. Biar kuping lu denger. Oh, biar seger. Baru tahu gua anak pitik dikasih Pepsodent jadi seger. Udah, bawa ini tua-tua ke dalam, biar kita atur sebagaimana mestinya. Warga dulu kita bagiin biar rata. Ntar kalau ada sisanya baru buat kita ya teh. Kita pulangin biar kagak mubazir. Lai, kalau gua mah malu itu. Kek. Makasih ya bang, udah nolongin saya. Iya Neng, sama-sama. Wah, parah lu berdua, ngumpetin janda di kontrakan. Gue laporin nih. Hidung megar, siapa yang ngumpetin janda? Lah, itu buktinya tadi. Lagian, emang lu tahu kalau dia janda? Iya Mang, saya mah tahu mana yang janda, mana yang perawan, Mang. Tahu dari mana lu? Rahasia dong. Kalau saya kasih tahu, ntar lu jadi tahu lagi. Ribet lu, Meng. Udah lu diem-diem aja. Gua mah Kauk mau jodohin babanya Kauk sama janda itu, Meng. Biarnya gua sama babanya Kauk kagak jadi. Wah, parah banget lu, Mang. Adur itu namanya. Adur apaan? Anak durhaka. Daripada lu, Acil. Acil apaan, Mang? Anak kancil. Wah. Udah, kagak jelas lu, Mang. Lu yang kagak jelas. Dulu Dawer, itu janda kok lu suruh ngontak dia aja roman lisi. Bukan di kontrakan lu aja. Justru lebih aman di sini daripada di kontrakan gua, medet. Masa saingannya gua malah ngontrak sama gua? Bahaya ngaco. Iya juga sih. Tapi kira-kira dia mau kagak ya diajak kerja sama? Nah, itu yang belum sempat gua omongin ke dia. Ntar dia kagak mau lagi kita sewa buat jadi pelakor. Udah tenang. Kalau soal mau apa kagaknya tergantung duit, Uk. Terus kita ngapain lagi nih? Gerak. Ya baru lah, bawa kesini, kita adu-aduin. Emang bapak gua banteng diadu-aduin? Maksud gua diantuk-antukin. Dikira ayam kali diantuk-antukin. Udah yuk, ngomong mulu lu. Mutko, hami pahle, yahabe, hogayahu, koi mili gaya, lu mati gaya, siapa tahu nyaho, metohili gaya, koi mili gaya, milihi gaya, hu. Wah, senang banget wah, abis kena arisan wah. Abis kena panah-panah asmara gue, Meng. Lo abis dari mana, Meng? Ini abis beli makanan kucing. Buset dah, emang udah kagak ada nasi lo, Meng? Segala makan makanan kucing. Nyebut, Meng, nyebut. But. Dah, ini buat kucing, bukan buat saya, Wak. Kemarin bini saya ngidam minta beliin kucing, Wak. Kucing anggora? Kucing garong. Ngadi-ngadi aja bini lo. Iya, lo ngedoer nggak, Meng? Tadi saya ngeliat di kontrakan Haji Romeli sama Mang Kauk lagi ngumpetin janda, Wak. Katanya mau jodohin babanya Mang Kauk sama janda itu biar Waleha kagak jadi sama Mang Kadir. Apa? What? Alamak, keceplosan. Ya udah, Wak, saya pulang dulu ya. Oh, begitu permainan lo berdua. Bisa-bisanya lo berdua mau misahin gua sama Bang Kadir. Tidak semudah itu, Ferguson. Perdomseh.